Nyom 27 verse 1. Erade ne me han ne me nkwaje. Kwan na me nsuro no. Erade ne me nkwa ahoɔden. Kwan anim na me ho popo. Amen. Leviticus 26 verse number 2. Munni erade homenna. Musuo erade konkrombia. Mene erade. Amen. Exodus 14:14. You only need to be reincarnated. The Lord will fight for you. Amen. Mika 7:7. Na medie erade na mehwe ne kwan. Metwe me kwaje nyankopon. Me nyankopon betiem. Amen. Psalm 91. He that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Amen. Thessalonica 4:10. Etrenum yimoye dunsia. Dunson. Munyai paiboda. Mebusem etibako imu eyedu. Mebasa obone fon jejewa mempene. Amen. Yakubu 4:4. Enuanom Yakubu 4:4. Our saifo. Munim se wiase adamfo fa ne otan onyankopon. Na obiara opese ye wiase adamfo no nyina oso onyankopon tamfo. Amen.